Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le 18 June te Railway Protection Force laga team khan kuntu Dimapur railway station te hoile unclaimed brown sugar kuntu 14 lakhs laga nishina kimat ase koina koa ase. Etu le Dimapur railway station laga jaga para recover kurise koina khobor pai ase. Etu seize kuri kena thaka brown sugar tu hoile railway police laga OC ke tu legal proceedings nimite hand over kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Karbi Anglong laga Bakulia Ghat koi kena thaka jaga te hoile ekta manu kuntu hoile ekta electricity worker ase koina koa ase. Tai ke tu hoile electrocuted hoi kena mane eneka light para hoile eneka tai ke murai dise koina janabole pai ase. Etu le Wednesday sam laga hadsa ase. Report laga hisab te hoile etu juntu worker ase, tai tu hoile ekta bosti te jai kena repairing khan, mane light laga wire laga etu khan hoile repairing khan kuri thaka opor te tai tu tate ja piche hoile etu hadsa hoise koina koa ase. Kile mane etu jaga te hoile high power electric wire thakise koina koa ase. Pani bishi gira nimite aru etu opor te hoile tai ke eneka electrocuted hoise koina janabole pai ase. Etu muri kena thaka Dinesh Singh tu hoile masters manual worker thakise, sub branch Bakulia Ghat electricity department te koina bi khobor pai ase. Tai laga tu hoile maiki ase, duita maiki bacha khan ase, aru ekta mota ase, mane ekta mota bacha ase, aru tai tu hoile Papsilputta Bakulia Karbi Anglong laga bohi thaka manu ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Assam Rifles khan para 16 June laga din te hoile tinta insurgents khan ke tu Manipur laga juntu le Tengnoupal district laga bhitor para dhuri lise koina koa ase. Etu juntu arrest hoi kena thaka cadres khan thakise, tai khan tu hoile KYKL laga, etu majo mane tinjon arrest hoi kena thaka tu hoile tinjon laga majo te duijon tu KYKL laga cadre ase, aru ekta tu KCP laga cadre thakise koina bi janabole pai ase. Etu mamla opor te Assam Rifles khan para tu hoile tai khan ke arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Netaji Colony laga gaonbura hoile kun laga naam tu N Lasso ase. Tai para koise ki council members khan juntu colony te ase, tai khan para ekta decision loi kena ase ki kun kun party thakile bi hoile tai khan ke tu bishi manu khan jama kuri kena hoile etu tu colony laga shanti bhanga bole thaka opor te election laga homoi te campaigning khan kuri bole nadibo koina koa ase. Yate gaonbura para etu bi koise ki Congress laga candidate Krozote Kafo hoile aru tai logote 10 jon 15 jon youths khan tu door to door campaign kuri thakise, aru etu opor hoile Netaji Colony laga etu bosti te hoile bishi manu khan tu etu colony juntu Netaji Colony ase, tate phine tu hoile maximum manu khan tu non Nagas khan ase koina koa ase. Aru tai khan para tu hoile eneka election campaign khan 10 jon 15 jon youths khan loi kena ja tu hoile etu khan te tai khan tu bishi bhoi khai kena ase, aru etu opor hoile threaten bi hoi kena ase koina koa ase. Aru etu kile ase koile bishi youths khan tu hoile tai khan laga ghor la bahar te eneka achanak para khara kurina eneka campaign khan kura tu hoile etu thik nohoi koina koa ase. Etu opor te tai khan para etu information pa nimite hoile tai khan para mane council members khan para etu decide kurise ki tai khan tu hoile campaigners khan ke tu campaign kuri bole nadibo koina. Etu hoile gaonbura Netaji Colony khan para N Lasso koina thaka hoile tai para khobor kuri kena thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.